alam ko, ito ang gagawin ko. Narito ang mga paghahanda sa panahon ng pagbabaha. Sa mga lugar sa bahay na madaling makita. Ang paalalang ito ay handog ng Knowledge Channel. Oh, ano dito? Road safety is a shared responsibility. Now.